الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. تقبل الله منا ومنكم، تقبل يا كريم. وجعلنا الله من العائدين والفائزين، وأدخلنا في زمرة المتقين المخلصين. Kita bermohon kepada Allah supaya kita semua amal ibadah diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita termasuk ke dalam golongan hamba Allah, minal aidina wal faizin, kembali kepada kesucian, beruntung telah mencapai derajat takwa. Kemudian kita mohon masuk dalam golongan fi zumratil muttaqin al mukhlasin, ke dalam golongan hamba Allah yang bertakwa dan selalu ikhlas beramal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu bapak rahimakumullah, di dalam pagi yang cerah ini, sesuai dengan keadaan dunia, matahari memancarkan cahayanya yang sangat jelas, sangat bersih, sangat terang. Mudah-mudahan ke depan dunia ini menempuh yang namanya keterangan. Terangnya jiwa, terangnya dunia ini disinari dengan rahmat dan nikmat Allah. Dijauhkan malapetaka dan kemungkaran. Mudah-mudahan bagi yang zalim diberi kesadaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab semuanya mau tidak mau, rela tidak rela, akan berpisah dengan alam ini, akan berpisah dengan apa yang kita cintai. Sesuai pesan Allah kepada Rasulullah, "Ya Muhammad, 'isy ma syi'ta fa innaka mayyitun, wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi." Wahai Muhammad, hiduplah sekehendak hatimu, sesungguhnya kamu akan mati. Cintailah apa yang kamu sukai, sesungguhnya kamu akan berpisah dengannya. Beramallah kamu apa yang kamu kehendaki, kamu akan menerima pembalasannya. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sebesar biji zarah kebaikan kita perbuat di atas dunia ini akan dipamerkan Allah nantinya di yaumil akhir. Begitu juga sebaliknya. Oleh sebab itu, berduyun-duyun kita mencapai kebaikan, beramal, berubudiah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ibu bapak rahimakumullah, di dalam kita melaksanakan sholat Idul Fitri, artinya kembali kepada berbuka dan kembali kepada kesucian. Kembali kepada berbuka, sebelum masuknya bulan suci Ramadan, manusia yang beriman makan siangnya. Setelah masuk bulan suci Ramadan, diharamkan bagi yang beriman yang balig lagi berakal untuk makan siangnya. Jadi, memang kategori hukum itu haram zat, haram sifat, haram fil makan, haram fi zaman. Haram fi zaman, haram pada zaman. Suatu contoh, di dalam bulan suci Ramadan, kita sahur, makan sahur, makan nasi, kita makan. Kemudian masuk terbit fajar atau siang, balabiah nasi nan bamakan malam. Baa hukumnyo nasi itu awak makan? Halal atau haram? Itu namonyo haram fi zaman, haram pada masa. Tadi kan halal, lah tibo siang hukum nasi ko haram. Kiro tapuruak matoari babuko, bah, baa dek nasi ko? halal. Berarti namonyo tu yang dikatokan haram fi zaman, haram tentang masa. Ado juo haram fi zat, haram pado zat, kapan pun saja. Contohnya apa? Babi. Bilo dek urang makan, hukumnyo berarti zatnyo tu makanan haram. Jadi, berbagai macam. Oleh sebab itu, dek karano sabulan suntuk kito ndak buliah makan siang, kembali baliak kini buliah makan. Inilah hari tasyrik, 1 Syawal, membolehkan untuk kembali berbuka. Kemudian artinya kembali kepada kesucian. Suci bagaimana? Kita hamba yang beriman ndak lepas mungkin daripada dosa. Banyak doso kito karajokan. Kemudian diberi hadiah oleh Allah. Hadiahnya apa? Untuk menghabiskan dosa. Dengan datangnya bulan suci Ramadan, sehingga orang beriman ini, "Man shama Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Siapa yang berpuasa di dalam bulan suci Ramadan karena keimanan dan kesadaran betul-betul karena Allah, diampunkan dosanya yang telah berlalu. Walaupun seperti buih dalam lautan, seperti bintang di langit, seperti pasir di pantai, semua dosanya sudah ada jaminan Rasulullah untuk diampuni. Jadilah diampuni doso, mako kembalilah kito baliak habis Ramadan, indak badoso. Dengan kembali indak badoso itulah Idul Fitri, kembali kepada kesucian. Lah selesai Ramadan, mako kito bermohon kepada Allah, "Wa ja'alanallahu minal aidina wal faizin," menjadikan aidin dan faizin. Aidin ini apa? Kembali. Kembali bagaimana? Dulu kito badoso, kini kembali baliak indak badoso. Sehingga urang baiman, "Yakhrujul mu'minu min dzambihi kayaumin waladathu ummuhu." Keluar urang baiman dari dosa, bagaikan dia dilahirkan dari perut ibunya. Itu minal aidin. Wal faizin, dan keberuntungan. Beruntung bagaimana? Ujung daripada melaksanakan siang puasa malam bertarawih, la'allakum tattaqun, mencapai derajat takwa. Orang yang bertakwalah yang beruntung. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah, setakwa-takwa kamu kepada Allah. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله